firmware-nya, baterainya langsung tidak bisa dicas, rusak, BMS-nya langsung rusak. Boleh di backup, boleh tidak. Saya matikan centang backupnya. Coba kita read value dulu ya. Oh belum. Kalau begini kita harus, ini ada perintahnya. Pertama kita harus butuh unsell and fetch the chip. Oke, kita unsell dulu sampai selesai. Kalau sudah ini data masih ini terbaca di baterai ori ya, itu masih di baterai orinya. Ketika kita mengganti selnya dengan baterai 1500, dia masih tetap membaca 1400-an ya, 1480, padahal kapasitas fisiknya sudah 1500. Jadi kita harus merubah ini karena kita sudah ganti selnya. Baterainya 1480 yang ori ya, kita sudah ganti dengan baterai 1500, maka ini kita akan ganti menjadi 1500 berdasarkan seperti sel baterai yang sudah terpasang. Oke, sel 3, sel 4 ini kan tidak ada spark, kan hanya 3 dia, jadi ini kosong. Ini yang paling bawah 1500, ini samakan saja, ini 4350. Kalau ahli baterai pasti paham tuh apa charge voltase dengan charge full max nya, voltase max maksudnya, sorry, soalnya enggak terlalu paham dengan pembagian ini. Ini cc, ini cc nya ya, cc 72, ganti saja bro, ganti 2 saja. Ini cermat, ini kan, ini sel 4, ini hapus, kasih 0 aja. Desain capacity kita kasih 1500. DJI baterai seller number ini kalian bisa rubah ikut sesuai yang aslinya atau kalian rubah pakai nama kalian. Coba ya, aku pasang ya, sparking aja ya. Terus kalian klik ini. Setelah semua dirubah kapasitasnya ini 1500, kalian write value sampai nanti terbaca oke. Let's go. Oke, kalau begini sudah selesai. Kita coba read info. Oke, kita lihat di sini. Mulai dari atas. Ini dia bro, dia sudah berubah 1500 mAh. Desain voltasenya tetap, nggak usah dirubah ya. Dan serial number baterainya jadi berubah ya. Kita sudah rubah tadi. Kita bisa juga langsung kita clear PF. Oke, clear PF 2. Error is not active. Sekali lagi. Oke, coba versi chip. Coba clear PF2 lagi. Tunggu bro, kita ulang lagi sampai dia sukses. Oke, selesai. Clear PF2 lagi. Error is not active. Kenapa bisa? Oke, clear PF2, error, versi chip sukses. Coba tes seal. Register. Oke, ini tampilannya, baterai status. Oke, kita exit. Sudah terregister dia, exit. Oke, kita coba buka pakai software ini lagi ya, DJI Battery Killer Reset, hanya untuk mengetahui ini apa yang sudah kita rubah tadi ya. Kita lihat info saja, lihat info. Oke, di sini sudah terbaca 1500 mAh. Iya, kapasitasnya tidak berubah karena dia membaca sesuai kapasitas baterai yang ada sekarang. Exit, kita tes di drone ya bro. Kita cabut semua dulu kabelnya nih bro.
Oke dulu semua. Oke, berikutnya kita tes di drone. Saya sudah tidak memakai covernya ya. Kalau kita mau ganti baterai di J-Spark itu, kalau mau ganti sendiri ya, bukan beli di toko yang suka mod baterai, kalian gak usah pasang covernya. Kalau menurut saya gak usah pasang cover, nanti kita pasang ini saja. Yang penting pakai BMS, yang penting pakai strap ya, atau pengaman untuk mengikat baterainya. Karena kadang baterainya tidak pas lagi di cover aslinya. Apalagi yang seperti ini 1500 mAh juga ya. Nanti akan saya pasang BMS juga ini. Saya rekam layar dulu dengan baterainya tadi bro. Sudah connect ya, kita aktifkan via wifi saja. Oke, ini dia tampilannya. Lowbat, karena lowbatnya saya kasih 35%. Oke, kita lihat tampilan baterainya. Itu dia bro tampilannya, 3,75. Jadi pastikan baterainya sehat, dalam kondisi sehat ya, masih bagus ya, maksudnya untuk sel baterainya 3,75 ya. Jadi dalam kategori masih stabil semua nih baterainya, masih apa namanya. Oke, kita ke detail itu ya, serial numbernya kita sudah rubah tadi jadi sparking. Time charge nya jadi 2, tadinya 72. Jadi mau tes bro, kita sekali kamera Take off. ya, kita coba tes. Itu bro, ada keterangan powernya di situ ya. Oke, itu saja dari saya. Nanti kita lanjut untuk tes terbangnya. Saya rasa untuk tes terbangnya tidak terlalu jauh ya, tidak terlalu lama, maksudnya tidak terlalu lama, mungkin sekitar 10-12 ya, karena ini drone lama, jadi jangan harap durasi terbangnya bisa lama ya, meskipun baterai baru. Jika kamu suka video seperti ini, jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih.